Tai foi mole tapo inga sio tato atunu i le onanga foi pulenga Suavai sa fatino ina le vaiaso le te atunei ia se au dia mai le po ana po ia mole silafia ia o se Tulaga le wa ia tato Suavai Suavai taumafa i maota malawa o malo sio tato atunu pena mai tauina ia lologa matimunga sa amata mai la sale te atunei ia ona pe ona matou vaavaai atu fo'i i le te leo le awhaina o le tulaga Suavai o maua i nofoanga ia loo whaamaina i Suavai e awhiai ia vailele, whangalii, a lawa, fulosou, tawhitoala ia whapea fo'i ia vailo palau ni savai ia o le lasa wharailele te atu nei ia na vai ai fo'i le tele o timunga mafa ta whenga wai tafe ia pe o ila le sa amatai ona whaale tonu ai o tato a seta ia o loo tapu e le Suavai ia o le aso wharaile sa le mwhai ona o ietu ai le tato au whenga ruenga ona ua mafa tele ia timunga ma ta whenga ia o lo manu fo'i soifua o tato au whenga ruenga tai aula la sto nai ina ua tau mai i o mwhai ona whamino i atu tato au whenga ruenga e sa iri po a whale tonu ia peta iani ia ua tau nu atu ia te le lava whale tonu ia sa tau whai lava i se mawhai ai al nei pulenga ia le pola na po ia na mai ai ona faaleleia tato no fuanga le Suavai fulosou pe o i le sa muri i ai le ngā luenga o no whaisina onga le whaaleanga ina o tato a seta. Ia mai po le wa toe whaalea ai, nei tai au, ia o toe whata ape le au whainga luenga, ina ia toe whafuisia ia tato Suavai maua i maota malawa, i le mesa iai ai le i mafa mai timunga. A whai o loo iai nisi o loo o maua pele le leo se Suavai po le vai foi ia o sai mai o le ngā solo te au whainga ruenga i tau mwhai atu sa iri po la le whawhita auri wa lewa le lei mai uta ia o tau whaina le tai ai malo lava pale malo tato atunu te roe le i whaingo fie foi ia leo Suavai ia le alofa lava le li i lewa whaatanuina le faaleleia o tele o aseta ia sa whaleangaina ia mat whaaloa lava o a lawa le tato no fuanga le Suavai ia fulosou tawhitoala ia ma vailo palauli ia o le tau whai o le se tau whataitai o aseta ia sa whaleangaina to whalelei pia mo le 4, 3, 2, 1 ti atos 10 miliona ia wai i le ngata i leina paipa ia o toe whaleanga ina foi maawala ia e o satua ia tata vale iuta ia o toe ngā mea tauan whaaleleia e whaingofie na o i e lau whainga ruenga i whaaleleia me se masini la poa so la tau whai mai i le tauna ia ngā ruenga whaaleleia ma ngā ruenga whaauau ina i mwhai au na o pele au nanga le pulenga ole teimi o lo ta whenga e lea una ia lava ia Tulaga i tātou ainga fui ne no futulata i mene e mo e Suavai i tāo whita i no raha tāo whita whakto i no i le lea i mo e Suavai a le mata o tuku i no ronga ia i kula e sere te tēno no ronga ia sa i mo tātou a le mata o tua i le no mawha la se sira no kua Tulaga ia i tātou no fuanga ako vai ma me e mo e tātou Suavai o le atu no ia patai ole mai taua ia le pulenga i taimi nei o aso ia sa a timunga e le oke ia le vai ele o palpalate le o aso nei te tainga la lawa ma vai lele whangali o ska mai kimua vai ako palpala me vai kafe so palpala nga le mafua mai i whanua i tato o le tato no fuanga le Suavai te lea ina palpala le la mate ngā lue ma le vaenga le MNRE Water Resource Division ina i mwhai ona toe
whaisenga luenga ina ia puipuia tato areas here, le catchments, mole Suavai. Ina ia le lei e fo le Suavai le au mai lalo tato faatanoa vai. Ma pasi mai I tato nufuangi e wha ma Suavai. O I fulo so, I mole silafia. E masani au na o ke ia fulo so ia, I le pole ato inga timunga. Timunga le nga umatu nei, umatu vai o ti le swinga. Te le swinga I le quality o le vailo o sau la koe mamafa ki mo ke le aka whenga. Ia wā ia uma ia mele ka o koe paipa la poa. O se mea fauna ia matou le matou mai tau. Ai le o se a whafo. So o le mate o le vaina pulenga le aluanga I ruma. Ina ia matpuipuia mea tu ia e whaatatia e tato lai nā paipa maaseta. Ina ia a to e tupu mai. Wai to e tupu fo. Ia matpuipuia. Paina awane I motu le tato Suavai maua I mauta malawa. Le tase alo si mama mwere o fiona e kusi. Fia ni a ina o tato musulo vise le tal fata I o fia. Na fia ina motusio le Suavai. O tato musifia o nei I le taulanga o le two main sources a fulo so malawa. Le safa le tonu. E maua po le, I think about 10,000 families, customers I le pulenga ia sa afia I le tato I mo alawa ia ma fulo so. O whangari imbai lele, that's an additional. Pa pe fo ia tapitoala. Ma sa vai lai vai le palauli. E le tele la se whalanga ina pe o nei polu I sa vai. Ai sa vai a fu ia le wha le tonu o tato faatanoa ia ma nufuanga I wha ma Suavai I le mamafa ti munga ma le palpalafu Suavai. No, just for polu, just for alaoma fuloso. So those are two big treatment plant supply areas in the taulanga wai tere ai ngai. So Samoa lo fale li Samoa. In the past 10 years, the afai na tupu mai tele o lologa e le longa fale nga ina se ni ase tai Samoa. So lo le lei pe a ia tato o nanga ia nei me foi e toi faaleleia. Kai pe ala I fulo so malau al palpalao Suavai ole bo ova tu num tenomo ia but la sam faiona na faaleleia. So really Samoa na ole ngalwenga rehab I tonua le no fuanga fa ma Suavai but not any ele I fa penta fiani paipa mo me fa pena. You mentioned 10 million Thailandia for the two main sources for No, I said 10 million for the total damage Upolu and Samoa for water, but 10,000 customers for Alao and Fuloso.